Көрүҥнэригэр Командаттан Иван Брызгалов. Республика киэн төгүллээх чемпиона. Командаттан Иванов. Владимир Андросов бирииһин абсолютнай чемпиона. Геннадий Попов бирииһин абсолютнай чемпиона. Хаҥалас хапсаҕайын Инникитик Халдеев бириистэрин сааларын хаһаайына Николай Иванов күөх муннук. Уонна Мэҥэ Хаҥаластаны спорт маастара Уйбаан Брызгалов. Хапсыаны кыайда Кыһыл Муннуктаны Горнай бөҕөһө Михаил Уйбунов 65 килэ ыйааһын. Аҕырыллаллары Россия уонна Аҕар спортун маастара Айхан Антонов Ньурба, Никита Токоёмов Дьокуускай, бэрт кииргэ Бэҕэ Ыстапаан Матвеев хайданар. Бэлэмнэнэллэр 65 киилэҕэ иккис эргииргэ Тимур Васильев, Петр Атласов. Каһал муннуктан таҕыста Ньурба Ньургуна, икки тустуу маастара Хаҥалас Хапсаҕайын ааспыт сыллаата өлгөтүн 65 килэҕэ биан сэттэ чемпиона Айхан Антонов кыайыыны түстэ аҕаатык бөҕөһө Николай Иванов Таатта баайаҕата.